Үтүө күнүнэн доҕоттор! Бүгүн командировкаҕа айаннаан турар. Киһи наар тиигинэр. Короче, маннык влог устубатаҕар ааппыт. Именно документалка буолбакка, улахан продакшн бэйэм эрэ. Лайфстайл стиль устубатаҕар ааппыт. Биһи бүгүн командировкаҕа айаннаатыбыт Красноярскайга. Иван Николаевич Сивцев туһунан ахтыы улахан киинэ уста бардыбыт. Улахан проект. Онно командировката бастаан Красноярскайтан хааланнар. Тоҕонно барабыты диэн ыйтар булаханы. Кинигит да алтыспыт, кэмигэр алтыспыт араас регионнартан тренердэр кэлэллэр була Красноярскайга олортон биһи интервью ылыахтаахпыт. Аха иһириттэн эмиэ кэлин ылыахпыт. Уонна баҕар хатаннаҕына Москва, Дагестан, Владикавказ, Индия курдук барыахтаахпыт. Вот. Это бу биирини бүтүөр диэри көрдөххүтүнэ барытын өйдүөххүт ханна дьылбытын көрүөххүт истиэххит. Оттон барса энден табаарыһым биһиги биһигини билин кимчиктин айынныбыт биһи барбытыгар аэропортка барар. Арс ата Армс диэн. Хатаан куһу ытан баран күлтэн ылбакки. Үчүйдүк ытар бол. Бу Кимчик диэн Ким Игнатьев Афродита бигэ билэргит буолуо. Багажтарбыт бу. Манна аппаратура бөҕөтүн симиннибит. Таҥас-сап, вот штатив. Ух! Биир 2 киилэ курдук буолла. Самолетун көпөтөҕөр ааппыт эбит. Аэропортка дьыбатаҕар ааппыт эбит. Кимчиккэ чоккай була. Кимчик аш. Декабрь ыйга көтөөччүтүм. Ханна? Зырянка. Ту хаха хэригэр бу ди. Ол почти яхсыллыбаппа. Бу-бу бу. Эйиэхэ камера туттара хэрэхтээх эбит. Хэрэппиттэрэ кимчик жестко баҕыстар диэн. Экшемин биэрбиттэр олору. Хай Материалбыт 5 минут буолаар гынный. Класс. Минус 10-12 ду. Аманда, Линда и Рус. Три светка, три дочери. Турист. Emergency exit I-Group is inflatable evacuation site and located on the left and right sides, in the front, middle, and rear parts of the aircraft. Каждый выход обозначен световым табло «Выход» sign. Световая Оля. дорожка указывает направление к выходам. Все The дороги escape path ведут lies will в guide to the Красноярск. exit. Алена, Обратите внимание на выход, расположенный рядом с вами. Please take a moment to locate the exit nearest to you. Маршрутка. Маршрутка. турист Кимчик, сторис стоит. Красноярский международный аэропорт кэллибит. Бу курдук. Красивый. Көрүҥ бу. Бу курдук. Бэм. Эрайнан эбит. Аэропорт Рахос где-то чөрдө минут, чөрдө мүнүүтэ диэн. Онно манна гидтаахпыт. Сахалар пост постпредстволарын представителе. Обращайтесь. Алена. Лера, былырын это Лера хылытыды. Алена. Уже Лера хыл, да? Биреме түргенин деп Лера хыл. Красноярскайдан аахан иһэммин. Онно икки күн тохтоон ааспытым этэ Онно хахалары. Хас час хапытты, төрт час бар. Баршы болны хеджипите. На Красноярской кэрэ көстүүлэрин көрбүт. Красивый город. Сайын вообще вайб машиныргастык. Город для людей диэн бу бар. Онон Красноярскайга ааһар түгэннээх буоллаххытына ыһыт дьана ааһарын хайаан даҕаны икки күн сайын вообще ыныргастык. Ты мин остров и короче по городу да күлэйдиһи дьаан вообще балдеж. Еще бы гостиница хостел нормально түһээччибит. Игне элбэх ньүмэрдээх вот элбэх миэстэлээх баар этэ, но маннык манныкка түбэстибит хата чоккай. Иккиэн баабыт. Вообще, вообще кайф, вешалка. Манна үс күн баарбыт баҕал иһин. Цената буоллаҕына, сыаната 2 6 меха бисуката. Кимчиги Красноярск, Красноярскайга күлэдиэтэ таҕаһаппын. Экскурсия. Excursion. Бүтүн киһи буоларынан Мартин билэр. Дьэ, манна хаста да хыртаам дии. Ючик бастакы хырыыта. Вот подготовленная жесть. Варежки, не варежки. Ужас катанла. Күрдүрүрээһэр олох. Бүгүн бу куркал бутум. Оруобуна туһалаата, туһалыыһык маннык тымныыга чоккой. Наһаа кыһыҥҥы куртан наһаа дьуоппалаппыт диэн тема. Бу центрга сылдьабыт. Бу Мира уулусса барда. Дом быта, Тодо пицца, Үһэттэр шашлыков. Оны кудук скверик. Атмосферная бакурачыгын хайын набережныйга тиийдэххэ вообще кайф. Счастье. Пельменная. Вообще по столовой. Булгур, куриные котлеты с сыром, сотовары соус куттулар, салат, компот. Үс мөһөх чурда никакой буолла нафиг. Үс мөһөх оҥонос. Пельмень. Мини Легендарный бейсболка кэтилиннэ. А также скаталаабыт. Таайта көпүтэр курдурur үрээстэтэ. Богуттук. Енисей, Енисей улахан эбэһэттар. Вот. Турист устар, туристер. Турист диэбиккэ маннык диэччилэр бутта. Диванный критиктерин тустуктар ситиһиитэ буохтубуннахтарына оо дьэ туристаабыттар диэн буолар дии. Оннук буотах буолла исиһин улахан үлэ буолла дии. Улахан масштабнай республиканский улахан таһымнаах үлэ даже российскай масштабтаах бар. Кыра кыра оҕолортон хаҕалаан улаатыахтарыгар диэри оннотон тренер бэйэтин оҕотун курдук иитэн такайан иккис аҕа буолан сүрдээх олох удуһатын угурар бу ону дьон манна кэлэн туристар диирэ вообще истэргэ куһаҕан баҕайы ол кинини ииппит тренердэргэ өссө ордук ырылаахтык иһиллэр буоллаа дии онон күндү көрөөччүлэр тустуунан ыалдьар тустуунан олорор өй буоллаххытына иһин ойдуох тустааххыт дии саныыбын вот уонна инньэ диэн бүтүө үтүө курдук таник сыыһа буоллар табыгаһа буоллар дьэ дворец гына Кстати, приключение да буолбата аккредитациябыт хойутаан бара алан диэби курдук час Час курдук. Частан үрдүк час курдук, короче, кииристибит. Манна манна туспа манна курдук КПП баарым, онно аккредитационный пункт. Онно кимчик болото моҕото сүүрэн кэллэ. Онно билигин билигин уверен нааха уппа. Турист дьоллоох. Эй! Дворец имени Ивана Ярыгина. Дворец спорта. Бу манна сылдьалыкпын. Ол айталлаахха Ярыгиҥҥа сылдьыбытым гынан баран, оччолорго ремоннана турар этэ бу дворец, онно баһаар буола албыта. Ол иһин күрэхтэһиини атын сиргэ ыыппыттара. Ол онно кырдьан, ол саҕана фотограф этим, спорт Якутияга үлэлиибин. Онон шөй баат үлэлээбиппит. Еще бахааскала билигин даҕаны инфопространствоҕа тахсааччылар. Мин түһэр бахааскалар. Вау! Дьэрэ килбик. Iron Collection'lar сылдьаллар. Бетон Платонович үтүө күнүнэн. Драба. Кайсимак. Хахалар хайдахпытый? Чөккө хэбитэ. Бүгүн барыш гына сылдьабыт. Бэҕэһээ түө туолбут финал финалга таҕыстылар дии. Да? Икки ол да? А, икки ол, икки ол финалга таҕыстылар. Бүгүн держим кулачки. Бу курдук буолар семи зоната. Бу уже үлэлии олороллор. Эрхан, Эрхан. Привет. Бу айраннар монтажта олороллор. Биһи легенда быт быһычча. Маны маннык, маны барыта маннык көстөн турар. Мостар удобный бади. Бу буолла таһым диэн таһым. Радик, здорово. На конференции победил Улан Шираев, Республика Дагестан. Эҕэрдэ рада. РЧБ Жамсаранова, Республика Бурятия. Нилуфар Атемисова, Узбекистан. Бу санаатахха симии эйгэтигэр күүскэ маннык спорду сырдатар, тустууну көрдөрөр сахалартан элбэх баайыппыт. Ол курдук Iron Collection баар. НВК биэриигэ Ама Аман каналга сырдата олороллор ол Радомир Томскай деген операторда олорор. Александр Посельский спортик утига сырдатар диэтим да. Уонна Дьулустаан Дьулустаан Сергеев бар Есия эмиэ видео оҕосто сылдьар, Паскал түһэрэр статьялары эмиэ суруйан таһаарар. Уонна биһи кэллибит. Биһи сыалбыт, конечно, арыйатын да буоллар баарбыт. Но атын регионнары көрөр буоллахха, олох аҕыйахта. Биирдии игин эрэ представителлээхтэр семьяларын өттүттэн көрөр буоллахха, онон биһи халар бу чаһыгар олох элбэхпит. Камераларбытын туруордубут, устууллары туруордубут, уоттары туруордубут. Бу буоллаҕына основной уот буолар, буоллаҕына контровой диэн кэнниттигэр маннык очертаниетын кон контурдарын көрдөрүөхтээх диэн ол иһин контровой диэн маннык ким биир наада буолар. Звук, звук эмиэ бар. Звукпут бу холбоно иһиттир. Тутары, мен холбон. Дьэ, аа бу кэллэ. Аа бу кэллэ. Звук баар. Маны стереоҕа туруору наада дии. Бу курдук үлэлиибит. Бу ыраах ба коридор түгэҕэр бастакы этээскэ манна киир буллубут. Онтон анараа диэки дьон боҕотааһа райдаан-куйдаан биһиэхэ ол наада Биһиэхэ минимальный шум гам надо. Билигин миигин күтэҕин. Хаһан кэлэрбин. Ыалдьыттаах кэлэрбин. Чэ уонна ыалдьыттарбытын көрдүү бардыбыт. Предварительно уже кэпсэппиппит. Уонна аһаа интервью уонна ылан бараммыт чопотук олордон бараммыт арыйыахтаахпыт. Очень любил друзей своих. И не было такого, что если я, будучи в Якутии, не побывав у него дома, значит я не был в Якутии. Поэтому как бы вот такое отношение довольно близкие были. Вот, я не знаю, может быть, как братья даже. Ну, это раньше. Эбиэппит маннык булбут. Уоттар асынан кэлиэхтиэ диэри бу техникабытын хайаатылар? Харабыллаатылар. Приятного аппетита! Бес да? Эҕэрдэлээн кэбиһин бүгүн бастакы күҥҥэ бес киһиттэн, бес тренертэн интервью ыллыбыт араас регион представителлэриттэн астына дуоһуйа үлэлии сылдьабыт. Түөрт түөрт эбит да? Ээ түөрт эбит, түөрт эбит. Хассын баҕар хатаннаҕына биир киһи хаалла буолар, икки ду. Онната Атын атын үлэбит эмиэ элбэх. Оттон финаллары устабыт, финалларга буоллаҕына биһиги бу киинэ тренер үлэтин туһунан сырдатыы буолар буолла дии. Ол иһин биһи тренердэр эмоцияларын, хамсаныыларын, хайдах иитиллээччилэрин бу киирсэ туралларын иннинэ бэлэмнииллэрин иһин көрдөрүөхтээхпит. Уонна өскөтүн тын биһи бары баҕарабыт бүгүн өрөгөй, кыайыы өрөгөйүн билэрбит буоллар диэн. Онно биллэхпитинэн наһаа буолата, материалбытыгар эмиэ астык дополнение буолуо этэ. Разминка зонатыгар киирэ сылдьабыт. Телевизорга көрдөрө тураллар, кисиэлэри. Прямой эфир. Спортсменнар разминкаланаллар, растяжкаланаллар, тренердэр бааллар. Победила Надежда Соколова, Новгородская область. Баарыта Севиль Назарова. Үһүс миэстэ. Тренировочная зоната. Долгуйа ыарыйдыбыт. В упорном поединке победу одержала Севиль Назарова, Республика Саха, Якутия. Кини маннык күрэхтэһэ дьон ус кычыктыыр. Бири барыта стресс бар. Элбэх да киһи айдаан-куйдаан. Уонна баккын хиннэммаккын иһэн бар. Үлүлү дьааннаар буолар Хамсаныы баҕа оҥороҕун. Манна дьоммун сеп. Тоҕус аҥаар тыһыынча шаг оҥорбуппун пока что. Күн бүтэ илик. Биир дворец спорта иһигэр. Награждение. Севиль Назарова үс буолла. О, Семьи көстүбэт үлэһиттэрэ тураллар. Фотографтар, видеографтар. Награждается тренер победительницы Светлана Грачева. Пока бы Николай Бескинов, Александр Посельский, Владимир Томскай. Для награждения победителей призеров приглашаются Разбор полета буолла бутайда. председатель комитета Камера холбоммутугар умуллааллар. спорту Олег Матыцин, Камерга тахсыбатаҕым быраатта диир ол. Туох буолла? Күрэхтэһиигэ кэлэн көрбөтөҕүм. Хайдах сыаналаатыҥ? Чебатык билин Тобу уолтар осына хахарыгара дьоммут көрдүбүт, көрдүбүт картаҕым дьэ. Бэлэмнэнии үчүгэй этэ. Подводка үчүгэй этэ. Ыйааһынын үчүгэйдик оҥордулар. Психологически морально барыта бэлэмнээх кэлбиттэрэ бу күрэхтэһиигэ. Уонна Аларбытын Леон эттэҕэ алтан бииргэ Эттуоҥҥа холобура уже Россия сборныгар конкретно закрепиться ылыахтан киириэхтээх уолаттарбыт. Онно асын өссө эттуон түөккэ Сиипсэп Кисиэҕэ Коля Киниэхэ эмиэ эмиэ ставкабыт улахан ити ол эмиэ тустуоҕа иһин биир. Эттуон түөккэ эмиэ состав үчүгэй, асын эмиэ үчүгэй кыраһыабай киисилэри көрөбүт. Тут техническэй действияларын көрдүм. Үчүгэй баҕайы уостан барахсыы атахха киирээһин, балаһанньалартан тустааһын, уостан нюанстар. Тустуу кыраһыабай өттүн барытын көрдүм. Эмиэ үчүгэй баҕайы. Бу хаҥа быраабылаҕа уостанан хаҥа диэн буолла дии. Мин тустан бүппүт быраабылабыттан бу быраабыла уостанан туох буолла дии. Маннык тугуттан үчүгэйдик көрдүм уопсайынан. Ити Олимпиада иһин кэнниттэн үчүгэй илэ харахпын улахан международный турниры ол иһин үчүгэй баайы техническэй туох буолта. Уонна биһи уолаттарбыт атаакалаан аҕай кииристилэр дии. Бэҕэ да эмиэ көрдүбүт дии. Ынырык атакующай действие ынырык элбэх буолбут. Биһи уолаттарбытыгар эмиэ атахтааһын баар, барахсааһын баар. Холобура дии. Холобура турар ох турар уолаттар уохтар. Даже бу кайтарбыт уолаттарбыт даҕаны до конца кииристилэр бары. Мин холоро бэйэм көрдөхпүнэ оннук харахпынан. Биир даҕаны маннык ытан биэр маннык төкүнүгүт иһин маннык туох да маннык ытан биэрбиттим одах туох диир хаби туран хааппыт уол холо бара атаакалаатылар бары киирдилэр иннигитин өссө өссө эриэхтэрэ Егор Терентьевич бу Вадим Эдуардович үлэлэрэ үчүгэй дик көрдөрдө уонна усан үчүгэй бу бу күрэхтэһиигэ отборочная аама улахан күрэхтэһии Россия уонна бу Ерегинскэ отборная күрэхтэһии Россия сборная киирэргэ инник курдук олен туох осайынан үөрдүбүт аҕай бэйэбит манна ки хайыр Эдерге. Аа эдерге элбэххэ үөрэнэҕин онно дьаҥҥа оннук курдук Оннук. За третье место награждается Биһиги бүгүн үлэлээн бүттүбүт. Россия. Элбэх үлэни үлэлээтибит. Чөккө. Билигин хомунан баран. Олохтоох бириэмэ 10-17 ааста. Мантан киэһэ аһыы сир көрдүүбүт. Файларбытын бырахтабыт. Көрдөрөн ийэм. Кэлэн передача дааннык быраҕа турабыт. Бартын сааһылыыбыт иһин. Мин көрдөрөм эрэ. Бу маннык олоро Красноярск диибит, бастакы папка. Первый день диибит. Уонна баһассар да съемка первое утро Кимчик диэтим. Бу манна уже остальное, бу манна бастакы камера уонна иккис камера диэн. Один, два диэбитим. Уонна интервьюлар манна бааллар. Алексеев Виктор киэнэ, Иванов Валерий Николаевич, Мишуров Александр уонна Жамсо. Жамсо Жамсалович киэнэ уонна Лев Павлов бу видеоларын кинилэр иккиэнин араардым бастакы камераны. А так баларын киэнин оннук уста сатаабыт бастакы камераны уонна DJI Osmo Pocket киэнэ маннык сылдьар. Вот. Итини барыта били файл менеджмени эрдэттэн сааһылыыгыт, оччоҕуна барыта үчүгэй буолар диэбит курдук. Бу маны свойствотын көрөбүт, элбэх объемнаһан көрөбүт. Ханна баарый? А, вычисление размера диэн Короче, перейду турарын тугун көрдөрүөм. Быдьар. Почти 200 гигабайт. 198 целых 74 гигабайт. Бу маны SSD дискаттан HDD-га быраабыт. Быһычыр. SSD-ттан HDD-га иккиэннэрэ файлларын наар икки гына копируйду сылдьабыт, чтобы били хайаабат курдук. Хотторуллар түгэнигэр бииригэр баар буоларын курдук. Туҥ-туҥ-туҥ-туҥ-туҥ. Енисей эбэ. Бүгүн халлаан туруга минус 18 градус билигин. Уонна бу маннык муҥуратар. Уонна сүрүннээн устаһытар. А, кустар дьалабата. И вуаля. Еще баты көттүбүт, уһуллубут. Анараа блок турар эбит, короче, бу дворец спорта турар, он ол диэки блок турар. Коптер хатаан онно киирбэт зона авторизации диир. Интересно дии? Дьокусайга инник бар да? Триумфка бар бу. Триумфка мне бар да? А, блок турар олорду хайдахты. Бэҕэһээ киириини устубатахпыт. Еригин памятнигын. Еригин дворегин тас көстүүтүн. Ону уста сылдьабыт. Кимчик Саахардаах чэй испэт, саахардаах кофе испэт. Ол гынан баран көрүҥ эрэ бутугу иһэ олорор. Утаҕа барыта саахардаах. Иҥин араас кола, пепси, черноголовка. Зато миэхэ тихо. Гынан баран бу саахарбын, кофербын, эс, чэйбин, кофебын саахардыыбын аа. Чемпион мира Заурбек Заурбек Сидаков. Сидаков кисэһэ дьоро күөх муста. Все, пойдем. Через 5 банки начнем. Кстати, Ардыгар ачыкы кэтэбин. Дьону көрөөрүбүн трибунаҕа олорор дьон кимнээх баалларын иҥин диэн. Күрэхтэһии үһүс күнэ түмүктэнэн эрэр. Из первых уст. Курдук дьон үлэлиибит. Интервью чаһа. Манна кэлэн сразу ылаллар. Пресс подпоттуур бааннар дигинэ. Ариф турар бу. Дамы и господа, начинаем торжественную церемонию награждения победителей и призеров среди женщин. Еригиттэн түмүктээтибит, СССР Москваҕа көттүбүт. Өссө биир күҥҥэ хаалбатыбыт. Москваҕа баран үлэлиэхпитин наада. Москваҕа кэлэ алдыбыт. Метро. Телепортейшн. Ол юность диэҥҥэ түстүбүт. Гостиницаҕа Лужники баар асын гаастырбыт буолуо. Баҕар диэн тылы маннык блокка туттуһуохха наада этэ. Блин, бүгүн chill day, өрөбүл күн. Таһырдьа плюс два. Супербакс. Anga ветва. Утуктуу-утуктуу айанна. Режим Battle Волга, мени көтө рюкзак надо. Кэддериэҕим, короче, дээн. Бу рюкзак туһунан кэпсиэхпин баҕарбытым дии. Бу була курдук, э, баачыма өччү курдук. Бу үчүгэй баҕайытык кыччаан хаалар, кыра буолаалар. Ону маныта любой командировкаҕа дьэ кыдьыахха сөп, кыдьыахха наада даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ кини размерынан кыра уонна практичный. Холобура, хана баран бараҥҥын иликкэ барыахха маары булаххына мантыйыгар дьэ малгын уктан баран баран. Холобура бу манна хайаан тахсарга үчүгэй буолла. Бутылкалар угаттаан биһэҕин, малларгын эмиэ оннуган биһэҕин. Бу баул курдук бэйэтэ үчүгэй креплениелаах. Быатын кэпсиир буоллаххына бу курдук, бу манан тутаахтаах, бу курдук уонна били ортотунан икки быа быаны ситимниир эмиэ бу туохта креплениелаах. Бу маны кимчик көрөн бараным сырдахан бу манна се туохта манна иһигэр бу кэннэ хымнаҕас курдук э хымнаҕас курдуктаах көхсүгэр уонна иһигэр манна сеткалаах бу сеткалаах бу сетка курдук карманнаах ол кармана бу бу территориятын эрэ иһигэр баар ол иһин манна макбукпун уган кэбиһээччибин кини чуона ханна да сүүрэкэлээбэт Вообще крутой must-have. Уонна билигин бу манна камераларбытын угуннубут. Биир камера баар уонна манна өссө эбии хээкэйдэр бааллар. Олору угуннубут. Бу бэйэм хээкэйдэрим. Паспорт, осмопокет, чылгай, а вдруг парацетамол. Наушнигым уонна портативный зарядник. Уонна сүрүн аппаратура сылдьар. Сунтаар сүүрүүг атыгар. Чэпчэки. Өссө чэпчэки я. Хаятыбыт чэпчэттибит. Бу манна баран биирдэ ньогон биһэппит уонна минньүһүгэ сылдьар. Бу рюкзак хаалла, бу барыта хааллылар. Оптимизация вещей диэн буолар аппаратура. А, хасыр дэһэрээккэлээппит үчүгэй байтык. Чэйдээн иһин бараммыт, кырдык завтрактаан бараммыт манна спортивный площадкаҕа тахаммыт. Хамсана шөбө боллут. О, зимник турар дии. Серебристый ол турар. Зимним батыһа дьаар. Манна Hyundai Motors диэн Новый Арбатка коворкинг бар. Буор босхо. Манна киирэҥҥит. Үлэлиэххитин сөп, пунньунуоххутун сөп, манна кистээстээх. Бу манна посадочный место элбэх. Только манна иҥэн раз контейнер профессиональный камера тугдастыбакка. Ол онно туох бар бариста бар, кофе заказтыгын, чай астыгын, уу иһэҕин. Это, конечно, ол за плату. Биир астык кир. Тэби съемкабыт хастан буолара биллибэт. Онно күүтэ таарыйа манна олорон. Бар күтүөххэ. Кимчидзони. Что байрет? За личный расчет, за то, что он там Дьэ, үлэбит үгэнэ өссө биир интэриэһинэй сиргэ аҕалла. Международный олимпийский комитет. Федерация спортивной борьбы России диэн киириэхпит. Федерация спортивной борьбы России төрдүс этээс. Отдел вольной борьбы. А вот мне коллеги говорят, что такого приказа не существует. Коля, Коля, Коля. Давай, можешь мне скинуть, пожалуйста? Николай Дмитриевич, однокурсник, бигэ үөрэммиппит. Икки биралаах ИФК-ны бүтэрбиппит. Только мин орто үөрэхтэн кэлэбин. Бүлүү колледжын бүтэрэн бараммын. Оны үрдэтинэн кэллэҕим ИФК-ҕа. Онно кэлбит уже баар этэ. Киилэр бастакы курстан үөрдүлэр, мин үһүс курстан үөрдүм. Ол курдук ИФК-ны тэҥҥэ бүтэрбит. Он биралаахха. Тобу группабыт атын этэ. Мин тыыспа, кинин тыыспа буду буду этэ. Алексей Николаевич Эмиэ интервью ыллыбыт. Что-нибудь передашь якутский? Ну что, якутский? Сезон начался, хорошо начался. На Югинском 4 призера. Надеемся, что по всем возрастам ребята хорошо отстреляются. Будем, будем ждать. Народ тренируется, пашет. Удачи всем. Махтал. Спасибо, как будет на бурятском? Баярлалаа. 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 Папула. Ник историялары бичити папыт. Короче, разовой пробы муну уган бейхтахыр. Тахам кимчик полана баевы полон кредитный карту, банковской карту туман нугайс. Мантыкен сиверик тежер бата, неренер аттелер бата. Бата. Духунтар оператордара байдар. Байдар болон. Карталарынан быраттын жыл. Мантан билет чыпчык айы, да? Ага. А так бүгүн нереально крутой күн асты. Главный тренердери, тустуу тренердерин уһуллубут. Тедеев Джамбалат Ильич, Михаил Геразиевич Мамиашвилины, онтон таһынан кими уһуллубут? Эрик, Эрик Андреевич диэн эмиэ урукку кэмнэргэ главный тренердиги дьүгүт. Александр ким этэй? Алексей Николаевич Цыренов уонна ааттары олох барыларын умнубатах киһи сыһыҥырбатах киһи Москва көстүүтүн звугун эмиэ устабыт. Надо буолааччы монтажка. Билигин бу уста сылдьабыт. Москва уонна Красноярск бу биэриини иккиэн иккиэннэрин биир сюжекка холбоотум. Тоҕо диэтэ билигин Кавказка көтөбүт. Бүгүн. Онон Москваҕа үчүгэй үлэ буолла, Красноярскайга эмиэ үчүгэй үлэ буолла. Интэриэһинэй интервьюлары уһуллубут дии санаатыбыт. Олох улахан дуоһунастаах дьонтон ыллахпыт дии. Нахааскаларын тыш-тыш көдөрүөхпүт. Уот игин туруорбут дьэ уонча мүнүүтэ ылар диэн быһалаах дии. Хаама түргэтээбитэ. Онно бэлэмнээн баран, олордон баран дьэ ылан киирэн барабыт. Дьэ бу маннык закулисье үлэтин эһиэхэ бу көрдөрөр көрдөрөбүт. Уонна Иван Николаевич Сипсеп ахтыы киинэтин киинэтигэр үлэ бара турарын эмиэ сырдатабыт. Үлэ хатар маннык бар бытта маннык табылыннаҕына бэйэтэ табыллан бара турар. Бу ол оннук билигин хадара үчүгэй баайты баран иһэр. Онон чахчы Иван Николаевич маннык табыллыылаах хатабыллаах киһи олорон ааспыт быһыылаах. Мин кинини лично билбэт этим, хомойуох иһин. То көрөөччүм, конечно, тренердары, тустууктарын барытын иһин биир көрө дьаал буолла дии. Маннык кэпсэтэн, алтыһан иһин ох буолла дии. Баҕар тустуук эбитим буоллар. Явно билиэм этэ диэбит курдук. Чоҥотунан кини сырдык ахтыы киинэтигэр эмиэ кыттыыны ыла сылдьарбытыттан биһиги олус үөрэбит, астынабыт уонна киэн туттабыт. Маннык киһи олорон ааспытыттан кини үлэтин үйэтитиигэ биһи үллэһэр дьарбытыттан эмиэ олох гордость диэн буолар да киэн туттуу. Онон буланна аныгыскы биэриилэри эмиэ көрөөрүн. Бүгүн Владикавказка көттүбүт, онтон Хасавюрт сылдьыахтаахпыт, онтон Костенияҕа. Онон кэтээн көрөөрүн, каналга суруттарыҥ, подпискаланныҥ, букаҕа эмиэ тахсыбыт буолуохтаах. Салгыы көттүбүт.